saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo, masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩ wa kana, matukũ nĩ 2, mwei nĩ wa 7, mwakanĩ wa 2026. Kalivũ nthĩnĩ wa ũvilingi, nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kwa oyu tũkwate amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. I am just telling them, please, there is what the county government does with the national government. Stop poking your noses where you should not be. Ngavana Wavinya kũvũthĩĩsya ateti ala meũvĩngĩĩsa ngwatanĩo ya ũthũkũmi wa kaunti na silikalĩ ya katĩ. Kwa sasa, our target per month inakuwa ni 69 deliveries, lakini kwa huu muda tumekuwa tukipata zaidi ya 69. Ĩtina wa ũiiti kũwetekana ta mũtweku sivitalĩnĩ wa Kambu, yu wĩoneka wambĩĩe kũseũva. So technology should enhance but should not replace compassionate, patient-centered care. Sivitalĩ wa Kenyatta University and Teaching Referral kũtwaĩĩsya ũiiti wĩ mwanya wa matũ. Ĩla twĩtaa bonanza ya Safaricom, na twĩna simũ sya lipa mdogo mdogo, ila twĩ nasyo sya vaa, twĩna yitũ ĩla ya Neon Ultra, ĩla ũĩvaa silingi 55. Na kambuni wa Safaricom kwambĩĩsya ĩseso ya kũthuthya ene nthĩ kũthooa simũ katĩ wa syĩndũ ingĩ. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ, yu nĩ ũmanyĩthye, na nĩngwĩtha ndisoma mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũsomea. Kwoou, ethĩwa wĩna mawoni ĩũlũ wa maũvoo ala ngũũsomea, no ũkatũma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ũyambĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook nĩ Mũtongoi TV, na YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Twambĩĩe. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakosoa vanene atongoi ala maendee ũvĩngĩĩsa ngwatanĩo ya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na ĩla ya katĩ kũete maendeeo kwĩ ene nthĩ. Aineenea kũya sivitalĩnĩ wa Kyaume wodinĩ ya Tala ĩtina wa kũvingũa nyũmba ya amwaitũ kũtethekea o ũndũ ũmwe na kũthũima mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo, Wavinya nĩwaweta kana nũkũendeea kũkwata mbau mawalany'o ala maumĩte silikalĩnĩ ya katĩ na me ungu wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ta kĩw'ũ. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana Francis Mwangangi, ũla wakany'a amwe ma ambunge kauntinĩ ya Masakũ na ala meũvũavũany'a mwene nthĩ ĩũlũ wa mĩlatĩ ĩla yĩendee kauntinĩ ya Masakũ. Boni Mũtĩsya nĩ livota waitũ kuma Matũngũlũ. Mwandu Wavinya Ndeti aweta kana ve amwe ma atongoi maendee na ũlikĩla ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ ya katĩ na ya kaunti ya Masakũ kũthengeesya mĩlatĩ kwĩ mwene nthĩ, yĩvo mĩlatĩ ya kĩw'ũ ĩla ĩlete ĩthĩwa ĩunĩko mũnene kwĩ ene nthĩ kauntinĩ ĩno. I am just telling them, please, there is what the county government does with the national government. Stop poking your noses where you should not be. Ekai ũlikanga kũla kũte kwenyu. Na ekai ũlikĩla projects sya county government na national government. To yu ndimatavya ndiũthũkũma kĩw'ũ kya Masinga nĩ na Tana Athi. Nũndũ tienda tũminĩe tũkwate ĩla tunnel itũ ithyĩ tĩnengane kyaũ kĩw'ũ va Masinga. Nũmbelewa? Eh? Na nĩmokaa makatũkũlya, ona mayenda kwĩka kĩndũ, nĩmokaa makatũkũlya, "Ĩ, mwenda mwĩke va?" Masoko, na aliko mambĩie, "Mama, nĩtwenda kwaka masoko Machakos County. Tũnengei valũa wa vala wenda kwakwa masoko." Namanenga masoko mbee wa 20. Already nĩmambakie masoko vakuvĩ 14 kana 15. Yu mendaa ndikanengane. He, nĩ mũĩ, ona inyu mũyĩ va koti. Lakini nakwa nĩenda ũmatavya, nye kĩlasi kyakwa ti kyenyu. Ekai, ekanai nakwa. Vai vandũ meuma. Nĩtakwatĩanĩe. Maekane na kyaũ? Nakwa. Mathũkũme. Ala malonza, ngatelema ninyw'e. Nĩtakwatĩanĩe. Ala malonza, Ndatelema ona ngoka ĩsembete ngamũkũlya kwa ndavya imwe nĩ kyaũ ninyw'ĩ. Aendeea na ũweta kana kwĩsĩla katibanĩ ka nthĩ ya Kenya, no nginya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kana silikalĩ sya mũtio kũkwatĩana na silikalĩ ya katĩ. Na we ndeĩsa kwathũkĩa kana kũvĩngĩĩsa mĩlati ĩla yumĩte kwa silikalĩ ya katĩ kana kũmĩsiĩa kũlika kauntinĩ ya Masakũ. So I don't see why people are getting agitated while I do not have a problem working with the current government. The constitution is very clear. The county government must work in collaboration with the national government. That is the constitution of Kenya. And as a law-abiding citizen, I must work with the national government. Wakiniambia tuko na hii pesa, tunataka kufanyia hivi, tutafutie shamba, it is my work niwatafutie shamba, waende watufanyie, na wakimaliza project iturudie. Why? I don't understand why some people wako na utoto mwingi sana. I look at this as being very childish. It's very childish. Kuna projects zingine huku hazikumaliziwa, na pesa ya mwananchi imefanya nini? Imewekwa hapo. Hebu niwaulize, itakuwaje mimi kama mtu ako na akili timamu niwache mahali imewekwa 30, 20, 50 million, niwache hiyo pesa ipotee badala ya kuchukua hiyo project nimalizie? Si ni muhimu nichukue nimalizie? Si ilikuwa inajengewa mwananchi? Andũ aa ndyĩsĩ meĩsilya ata, ndyĩsĩ akili syoo syĩsilya ata. Nĩ kumana na kĩĩ vala wenda atongoi onthe ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na mũno vaa kauntinĩ ya Masakũ, kwĩtana na ũteti ũte na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ, kũkwatĩanĩa vamwe kũsukuma mĩlati kana kwosa kĩla kĩtonya ũtethya mwene nthĩ kuma silikalĩnĩ ya katĩ vate ngusanĩsyo. Wachaneni na siasa duni. Ekanei na siasa duni. Tafadhali, kĩla kyonthe kĩkũka Masakũ nĩ kitũ. Na nĩenda ũmũtavya nesa, mwew'e ngũseũvya lelũ, endai mwĩtye itanda. I want to ask national government, please, just the way we are as counties, let us stick to our constitutional mandate. Water is devolved. Some sections of roads are devolved. Governor is in charge of health. All these devolved functions, please, national government, do your mandate. You have enormous work that you can do. Sioni na sielewi ni kwa nini mbunge wa hapa, wale watu wametumwa hapa, huyu mtu ya hapa chini, inaitwa nini hapa chini, tukipita Kangundo hapo chini, hiyo mtu sijui tumeenda, gavana ameenda mradi ingine, and she was invited to go there, kwa sababu huo mradi ukiisha utapeana maji hapa Matungulu na upeane maji Mwala. Na ikiisha huo mradi unakuja kwa gavana. Huo mradi ulichorwa, ukafanyiwa kila kitu na county. It is only funding that has come from national government. Lakini wakimalizana nayo, wanapatia gavana Wavinya. Mũtongoi TV, kuma Tala Matungulu, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, mbee wa mwaka ũmwe mũvĩtu, sivitalĩ wa Kambu sub-county waĩ katĩkatĩ wa maũneeni mena woo kuma kwa ene nthĩ kumana na ũiiti wĩna maweku mũno kwa amwaitũ ala matethekaa na syana, ũthatu mwingĩ ũyĩyumĩlya mũno ĩtina wa amwaitũ elĩ kwasya mathayũ ĩvindanĩ ya kũtetheka mwaka mũvĩtu, ĩtambya yĩla yothotheie amwe ma amwaitũ masakũa masivitalĩ kana masivitalĩ angĩ kũtethekea kw'o. O na ũu wĩ o vo, maũndũ ma ũiiti wa sivitalĩ ũsu meoneka mambĩĩsye kwosa mũkondo wĩ kĩvathũkany'o, amwaitũ ala meenda kũtetheka yu mayambĩĩsya kwonany'a mũĩkĩĩo na sivitalĩ ũsu. Wonany'o wa kĩĩ ũyongeleka na wongeleku, kana wonany'o wa kĩĩ nĩ wongeleku wa namba ya amwaitũ ala mambĩĩsye kũtethekea vo yĩsianĩw'a na ĩvinda ĩvĩtu, vala kwa ĩvinda ya mbee vyũ vakũsĩĩie ungu wa amwaitũ 30 maitethekea vau ĩlungunĩ ya mwei ũmwe. Mũlei Mũlinge na livoti ĩĩ kuma Kambu. Wonany'o wa thĩna ũũ wa ũiiti wĩna maweku wa amwaitũ ala meũtetheka mwaka ũmwe mũvĩtu waĩ kũoleka kwa namba ya amwaitũ ĩla yatethekea sivitalĩnĩ ũũ wa Kambu, vala namba ĩĩ yaĩ ĩnatheea ungu wa amwaitũ 30 kwa mwei ũmwe, ĩndĩ yu namba ĩĩ ĩvikĩte amwaitũ 90 na kwambata kwa mwei ũmwe. Kĩndũ kĩla maovisa ma ũiiti meũweta amwaitũ nĩmaendee kũkwata mũĩkĩĩo na sivitalĩ ũũ wa Kambu. Kwa sasa, our target per month inakuwa ni 69 deliveries, lakini kwa huu muda tumekuwa tukipata zaidi ya 69. Kwa mwezi uliopita tulipata kina mama 94, na kama hospitali pia tumeweka target zetu kwamba kuanzia mwezi ujao na kuendelea mbele tuweze kupata kina mama zaidi ya 100. Ni jambo la kufurahisha sana, hasa kwa wahudumu wa afya, kwamba unapokea mama akiwa mjamzito na unawasaidia kwa njia either ajifungue kawaida ama pia kwa ile cesarean section, na aweze enda nyumbani akiwa na mtoto ambaye ako imara. Ni jambo la kufurahisha sana kwa madaktari. Katĩ wa ala matongoesye ũalyũku nĩ manesi na esĩkya ala mathũkũmaa kĩla mũthenya wodinĩ sya sivitalĩ ũũ. Safari ya mama mjamzito tunaianza kabla hajaubeba ule ujauzito. Kuna ile tunaita preconception care. Kwa hivyo tunawaongelesha wamama na kuwaelimisha ya kwamba wanafaa kujitayarishia kubeba mimba kwa njia tofauti tofauti kama lishe bora. Pia tunawapea zile dawa zenye ziko na madini ya iron, wanaanza kuzimeza kabla hawajabeba mimba. Kĩkw'ũ kya mwaitũ ma mũthya elĩ ala matiwe nĩ thayũ mwaka ũmwe mũvĩtu ĩtina wa kũtethekea sivitalĩnĩ ũũ kyaumanie na kwasya nthakame mbingĩ ĩtina wa kũtetheka. Kĩndũ kĩla maovisa ma ũiiti mekĩte vitii kũkitana nakyo nthĩnĩ wa ĩlungu yĩĩ ya mwaka ũmwe na kũkĩsinda. Kila Alhamisi in Makueni County huwa tunakuwa na mikutano ya kuangalia mambo ya afya ya wamama na watoto. Kuanzia jana saa 1 mpaka saa 3 asubuhi huwa ni mkutano. Next week saa 1 mpaka saa 3 mkutano mwingine. Hiyo mikakati huwa inatusaidia sisi kama madaktari. Kuna program tunaita MPDSR na kuna hii pia ambayo tunaita Ewene ambayo inasaidia wamama upate hatupotezi maisha katika mahospitali yetu. So sisi tumekuwa tukijitahidi kama kaunti ya Makueni ku make sure that tunahamasisha watu waje hospitali kwa wingi, waje hospitali mapema, kwa sababu wakichelewa, then inakuwa shida even kwetu kama madaktari. Unapata kuna mambo mengine ambayo hatuwezi simamia. O na ũu wĩ vo, wongeleku wa namba ya mwaitũ kũtethekea sivitalĩnĩ ũũ nĩ kĩlungu kya ũkũsĩ ũũ wa ũsindi. Ũkũsĩ wa mwaitũ ũũ wĩ kĩlungu kĩngĩ. Nina siku tatu. Nilipokuja hapa nilisaidika, nikapata mtoto wangu vyema, na pia mimi nikahudumiwa vyema. Nina furaha. Na pia naendelea vizuri na mtoto, afya zetu ziko sawa, mankuli hapa ni mazuri, kila kitu iko sawa. Wakati nahitaji daktari alikuwa anakuja kwa muda, ndio maana hata siku ya leo naelekea nyumbani. Mtoto wangu ako poa, alihudumiwa vizuri, hata sasa tunaendelea vizuri. Na hii ndo hospitali yangu iko karibu, iko poa. Even though I had issues with SHA registration and payment of bills, they gave out their services freely unto me, and I'm so grateful for that. I'm happy that I got what I was expecting and they didn't disappoint me. Mũtongoi TV kuma Kambu, Kibwezi, Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩ ũitinĩ nĩ kana sivitalĩ mũnene wa Kenyatta University and Teaching Referral nũkwĩthĩwa ũitwaĩĩsya ũiiti wĩ mwanya wa matũ kũĩkĩĩthya awau ma thĩna wa matũ na mũno tũkenge nĩmatetheka na kwaĩlya mbeange ũiiti wa matũ vaa nthĩ ya Kenya. Minista mũveanĩ wa ũiiti Aden Duale aineena kavindanĩ ka kwambĩĩw'a kwa walany'o ũũ sivitalĩnĩ ũsu, nũwetie kana walany'o ũũ nũkũtetheesya kana ũkatetheesya kũmanyĩka tene kwa ũwau wa matũ na thĩna wa kwĩw'a na kũkwata ũiiti ũla waĩlĩte mbee wa thĩna ũũ kũtw'ĩka mũkuo kwĩ ene nthĩ. Hosea Kĩmanzi na ĩlivoti. Minista mũveanĩ wa ũiiti Aden Duale aineena kavindanĩ ka kwambĩĩw'a kwa walany'o ũũ sivitalĩnĩ wa Kenyatta University and Teaching Referral, nũweta kana ũtalo mũnene wa ene nthĩ vaa Kenya nĩmathĩnaw'a nĩ thĩna wa matũ ĩla walea kũmanyĩka tene na kũkwata ũiiti. Aiweta kana walany'o ũũ nĩ ũtetheesya makili ma ene nthĩ ala me na thĩna ũũ. I had the privilege of launching a very important exercise. Important to a section of our society, the ear and the hearing initiatives here at KUTRH. And it demonstrates how research, innovation, and strategic partnership, when they come together, they close the long-standing gaps in healthcare delivery. Hearing loss affects more than 1 million Kenyans, and if left undetected, it can have a very long lifelong consequences for communication, for education, and for social inclusion. O wĩ o vo, Duale aiweta kana sivitalĩ ũũ nĩw'o wa mbee vaa nthĩ ya Kenya kũkwata walany'o wa nzĩa sya matukũ aa kũthima na kũiita ũwau wa matũ kwĩ syana nini kana tũũkenge. Aiweta kana kĩĩ nĩkĩũtetheesya kũiita syana ila isyaawa na thĩna ũũ. We have taken a greater step towards, you know, creating a generous support for the Hear the World Foundation. KUTRH will establish the first of its kind in our country structured universal newborn hearing screening service within the public health system, that our newborns in the first month, the third month, and by the sixth month of that newborn, early detection, early screening has been done. Nake ovisaa mũnene sivitalĩnĩ ũũ, Doctor Zainab Ngura, aiweta kana nĩmeũkwatĩanĩa na mũvĩa wa ũiiti kũĩkĩĩthya kana walany'o ũũ nĩwathũkũma na kũtethya awau aingĩ ma ũwau wa matũ vaa nthĩ ya Kenya. We have participated in various school screening program, and as highlighted, we've been able to reach over 9,000 children. We are able to fit 109 hearing aids, and we will walk this journey together with our leadership in the ministry and our partners as we've done. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Loud ama kidogo? Ngwatanĩo ya aandĩki ma maũvoo kauntinĩ ya Mombasa, ungu wa mwavũlĩ wa Mombasa Press Club, yĩ mwamba na Gilitics Media, nĩmavingũa ĩseso ya kũmatuva aandĩki ma maũvoo kana Media Awards 2026 kwĩsĩla nzĩa 25 na ila ikũkonia ũkũni wa visa, ũtangaasi, wosi wa video na kũandĩka maũvoo meũkonia ene nthĩ. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, aineena kavinda kala wavika kyathĩnĩ kĩu, nĩwakathĩĩa vanene mũvango ũũ, aiweta ta ĩvuso yĩ mwanya ya kũtangaasa maũndũ meũkonia ũtongoi na wĩana wa nthĩ ya Kenya, vala wathingĩlĩla kũatĩĩwa kwa mĩao na kũlivoti kwa wĩthĩanu. Angelina Musee nĩ livota witũ wa Mombasa. Masindano aa na ala makethĩwa maikonia aandĩki ma maũvoo na ala matũmĩaa mĩtandao kwĩyũkĩlya kĩũkwati kana content creators, wĩthĩwa wĩmanza asindi ala mena ũtũĩka kwĩsĩla iwango 25 sya kũlivoti, kũkũna visa, kwosa video, ũtangaasi, katĩ wa ingĩ, ĩseso yĩla yĩvanĩĩte kũtambũa inengo na ũtũĩka. And at times, we tend for speed rather than accuracy. We need to go back now more than ever to the basic timeless principles on journalism. And that is, one, the issue of accuracy. Two, have we verified? Three, what is the context of what it is that we're reporting on our platforms? And this will be able to nurture the young generation that need to be applauded on this field and the industry that all of you have been able to cherish. Kwĩsĩla ngwatanĩo ya aandĩki ma maũvoo kauntinĩ ya Mombasa, ungu wa mwavũlĩ wa Mombasa Press Club, yĩ mwamba na Giltix Media, yu aandĩki ma maũvoo methĩwa maikwata ĩvuso yĩ mwanya ya kwonany'a inengo syoo na ũtũĩka vala yu makũlw'a kũkwatĩĩa vanene kũlivoti maũndũ ma kũsangĩa wĩana wa nthĩ ya Kenya kwa nzĩa sya umĩlu na ũw'o vate kweekĩa ngalĩko ĩmwe. Wanahabari waheshimike, kazi yetu iheshimike, wala hatutakubali kudunishwa, maana msimu wa kisiasa umeingia hivi sasa. Tuko na watoto tunalisha, tuko na familia, na usalama wetu vile vile tunataka udumishwe. Na nawahakikishia, kama msemaji wa serikali, kama naibu msemaji wa serikali, sisi tunaheshimu taaluma ya wanahabari. We will work with you, we will protect you, and that is why we are so concerned when we see that watu wanakiuka ethics, mipangilio, sheria za wanahabari kwa manufaa yao binafsi, wakisingizia kwamba ni sekta ya wanahabari. Iwapo tungekuwa hatukuheshimu taaluma yetu ya wanahabari, sisi wengine tungekuwa hatuko hapa. Masindano aa yu methĩwa maitwaĩĩsw'a kwa ilungu kĩvathũkany'o vala mwei wa mũonza na wa nyanya ikwĩthĩwa ne ya kumya submissions na kũthũimwa kwa livoti na ũkũni wa kura mweinĩ wa 10. Ĩngĩ yu vakethĩwa na ĩkomano yĩ mwanya ya kũneenesya AI na ũtũmĩi wa mĩtandao vala kũnenganwa kwa mĩthĩnzĩo ĩĩ kana kũmatambũa asindi kũkatwaĩwa mweinĩ wa 11. Today, media is a classroom, a marketplace, A protest sign and a lifeline. Communication is the bridge that carries truth, culture, and community across all of it. In an age of numbers and AI, the work of ethical journalism, editors, creators, and communicators is more critical than ever. You are the ones who ask the second question. Very. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Saa 3 na ndatĩka 20 nĩ masaa ma kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na ndaendete ũthyũmũonĩ nĩenda kwosa amwe ma mawoni ala ũendee na kumya ĩũlũ wa maũvoo maitũ ala nĩendee na kũsomea. Ve mũndũ o ngalĩko ya YouTube etawa Haron Sitola, yasya endee na kũsyaĩĩsya ngalĩko sya vandũ vetawa Ĩlengi nĩ Kitui South, na yasya nĩ mũvea ũũngamĩi wa Kambu sivitalĩ ũsu aneeneela ngewa twakwony'a ya Kambu, vala ene nthĩ manatetaa nĩ ũiiti ũte mũseo, na vu ĩtina ĩndĩ kwa oyu measya mena mũĩkĩĩo na sivitalĩ ũsu. Nake Mũlwa Simon asya, eteasya nĩ mũvea, kana nake Irene Mweni akasya, mama tosha. Ũsu aneeneela story kana ngewa twambĩĩe nayo ya ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti aitũla mũtĩ ala ateti ala meũvĩngĩĩsa ũthũkũmi wa ngwatanĩo ya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na silikalĩ ĩla nene. Naku wĩasya ata? Woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa maũvoo ala nĩendee na kũũsomea? Ũtũmani waku nĩ kwa 23915, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkathi vaasa kwa oyu, twĩthi matukanĩ na maũvoo mbeange nĩmokĩte. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90# wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Nĩtwasyokethya kalĩvũ nĩendee na kũmanyĩthya. Kambuni wa Safaricom nũtwaĩsye ĩseso ya mĩthenya ĩtatũ kana Safaricom Bonanza ya kũmanyĩthya na kũthuthya ene nthĩ kũthooa na kũtũmĩa simũ katĩ wa syĩndũ ingĩ sya kambuni ũũ. Aineena na Mũtongoi TV, ovisa ũla ũũngamĩe maũndũ ma ũtandĩthya kambuninĩ ũũ vaa Masakũ, Lydia Mulandi, nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ yĩendeea nginya Wathanthatũ ũkĩte, vala wenda ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmeyumĩlya matukanĩ ma Safaricom kũthooa simũ na kũkwata ũtethyo w'onthe ĩũlũ wa ũthũkũmi wa kambuni ũũ. Caro Mũnyoki na ĩlivoti. Nĩ ĩseso yĩla ĩkwĩthĩwa yĩtwaĩwa kwa ĩvinda ya mĩthenya ĩtatũ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ kambuni wa Safaricom wĩ ngwatanĩo na makambuni angĩ ma kũthoosya syĩndũ nĩ kana kũmavikĩa na kũmathoosya ene nthĩ syĩndũ ila sitonya kũmatethya mĩkalĩlenĩ yoo ya kĩla mũthenya. Aineena na vilingi wa maũvoo, ũmwe wa atetheesya ma maendeeo ma viasala kana Trade Development Representative wa Safaricom Masakũ, Lydia Mulandi, nĩwaelesya imwe sya syĩndũ ila mekwĩthĩwa maimateea ene nthĩ syĩvo simũ sya moko, kaadi sya simũ, mashini sya Wi-Fi na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Ũmũnthĩ twĩna ĩla twĩtaa bonanza ya Safaricom, na twĩna simũ sya lipa mdogo mdogo ila twĩ nasyo sya vaa. Twĩna yitũ ĩla ya Neon Ultra, ĩla ũĩvaa silingi 55, wamba kwĩva deposit ya 1000, alafu ũyĩva 55 kĩla mũthenya. Na pia twĩna ii sya our partners, ũla twĩna Onphone, Delight, twĩna M-Kopa, na twĩna pia Mogo. O yĩngĩ nĩwaweta kana nĩmekwĩthĩwa maimanyĩthya ene nthĩ ĩũlũ wa kũtũmĩa One App ya Safaricom, ĩla ĩkũmatetheesya kwĩka syĩndũ syonthe vandũ vamwe ta kũtũma mbesa, kũĩva syĩndũ ndukanĩ, viasalanĩ, na kũthooa credit, na ĩndĩ kũnengane simũ sya 4G ila sikwĩthĩwa syĩimatetheesya nĩ kana maikavĩtwe nĩ maũndũ ala mekĩawa katĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye. Isu nĩyo tũũmea maume kwa 3G, wĩsa kwĩthĩa mtandao ndũũvĩtwa ĩ syĩndũ imwe. Wĩsa kwĩthĩa ona andũ mena syĩndũ mekwasya na kũya mĩtandaonĩ, ndũũvĩtwa. One App nĩ ĩla ya combine My Safaricom app na M-Pesa app. Wĩsa kwĩthĩa syonthe ikombainĩtwe katika One App, ĩyo tũũmĩta One App. Wĩsa kwĩthĩa ona no wĩke any transaction ũndũ ũkwenda. Tũineena na amwe ma athooa na athoosya ma syĩndũ ala methaa me ngwatanĩo na kambuni wa Safaricom, Irene Nduku, ũla ũthũkũmaa na Delight, nĩwaelesya kana nĩmeyumĩtye ũndũ vaĩlĩte kũĩkĩĩthya nĩmamũteea mwene nthĩ syĩndũ ila nzeo na sitonya kũmina ĩvinda yĩasa syĩtũmĩka, o wĩvo mwanya wa kũĩvĩa mbola kana lipa mdogo mdogo kwa simũ, laptops, sola na TV. Tũpatinĩte na Safaricom kũmwetea products sya kulipa mdogo mdogo. Twĩna aina mbingĩ ya products. Twĩna simũ, twĩna laptops, twĩna solar. Nĩnĩsĩ mũtwĩsĩ mũno nũndũ wa solar, so nĩtwongelete maũndũ maingĩ. So wathooa products sitũ every day, nĩtwĩmbaa na after sale service. So kĩndũ kyathũka, wĩna vandũ ũtonya kwĩka ata, kũtwaa kĩkaseũvw'a o wĩilye vau na kĩisyoka. Nake Vincent Chama, ũmwe wa athoosya ma syĩndũ kuma Image Connection, nĩwumya wĩtano kũla kwĩ ene nthĩ nĩ kana mavike yĩemanĩ yoo na kũkwata simũ sya mĩthemba yonthe na mashini sya Wi-Fi, aiweta ta meũta na thooa wa nthĩ kana ofa. Na ũmũnthĩ ũyũ na mũthenya wa bonanza, tiũnengane simũ mĩthemba yonthe kuma sya Safaricom, ila syĩtawa Neon Smart 2, kwa mbesa nini vyũ, ila nĩ 2999. Na pia nĩtũtesaa router sya Safaricom, ila syĩ na packages nini, internet ũkethĩa nĩkwete kĩla vandũ. Simũ syonthe tũnenganae na cash na lipa polepole. Lipa polepole yitũ yambĩaa na deposit o nini ya 1000, na ĩla nĩ simũ ya Neon Ultra, na ũkaĩvĩa silingi 55 kĩla mũthenya. O kavindanĩ kau, nake Caroline Ndila kuma kwa Headworld nĩwumya wĩtano kwa ene nthĩ mekatate kũyĩwa nĩ andũ maimakengane ma kambuni wa Safaricom, ĩndĩ nĩmaĩlĩte kũkũlya na kũvika ndukanĩ sya Safaricom ila syĩ vakuvĩ na mawĩkalo moo, nĩ kana matonye kũtetheew'a kana kũkwata maelesyo mbeange ĩũlũ wa kĩndũ kĩla methĩwa mayenda kũthooa, o na ethĩwa nĩ kaadi sya simũ. Customer, wĩthĩe andũ aingĩ me kũya nza me brandĩte Safaricom, lakini nĩ kenda ũmanye wĩ kwa dealer, ũka kwa nduka ithi syandĩkĩtwe Safaricom, ũkethĩa ũtatonya ũvika Masakũ ũmũnthĩ, twĩ kĩla vandũ. Ndũkese kwasya vai Safaricom, atĩ wĩ vaasa na Safaricom. Twĩ kĩla vandũ. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Caro wa Mũnyoki. Na mũthya nĩ kana nthĩ ya Kenya na Italy nĩsyeekĩa saii wĩw'ano wa maũndũ ma nthama kana migration and mobility, ĩseso ĩla yavingũa ĩvuso yeũ ya ngwatanĩo katĩ wa nthĩ ii ilĩ, ĩseso ĩla ĩkwĩthĩwa yĩ ya ũunĩko mũnene katĩ wa ene nthĩ ma Kenya na Italy. Ĩseso ĩĩ na ĩla yakũsĩĩwa nĩ minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza va Kenya Musalia Mudavadi na minista wa ũsesei wa nthĩnĩ wa nthĩ ya Italy Matteo Piantedosi, yĩtonyethya silikalĩ sya nthĩ ii ilĩ kũthũkũma vamwe maũndũnĩ ma kũnengane athũkũmi, kwaĩlya ũtũĩka wa athũkũmi asu, o vamwe na kũmasũvĩa. Onesmus Kyalo na ĩlivoti. Silikalĩ ya nthĩ ya Kenya na ĩla ya Italia nĩsyeekĩa saii wa mawĩtĩkĩlano ĩũlũ wa ndambũka sya nthĩ isu kũthamĩa kwa ene nthĩ nthĩ isu, kĩndũ kĩla kĩlengete kũkĩlya ngwatanĩo ya nthĩ isu ĩũlũ wa kũkĩlya atandĩthya, ũsesei wa atandĩthya ala meũtwaĩĩsya ũtandĩthya kana meũtambũka ku. Mawĩtĩkĩlano asu meekĩwa saii mũsyĩnĩ wa Ilovi vala metongoew'e nĩ waziri wa nthĩ ĩsu ya Italia, Matteo Piantedosi. Kenya and Italy have a very strong and enduring partnership. And the recent high-level visits of the President of Italy to Kenya and the recent visit to Italy by President Ruto are very significant. Kwĩsĩla mawĩtĩkĩlano asu, nthĩ ya Kenya na ya Italia nĩkwĩkĩĩthya nĩkwĩthwa na myanya ya mawĩa kwĩ Akenya ala me nthĩ isu, kũkĩlya mavundĩsyo ma ũtũĩka na kwĩkĩĩthya aki na ũendeeu wa ũtandĩthya ala meũthamĩĩa na kũtwaĩĩsya ũtandĩthya nthĩ isu matwaĩĩsye ũtandĩthya wĩna ũsesei. Today, we are happy that a very critical step has been made of signing the letter of intent with the Minister for Interior in Kenya and the invitation to follow up with a more elaborate instrument in Italy. Aineena ĩtina wa kĩkalo kĩu, Mudavadi nĩwasya kana Kenya ĩlengete kũĩkĩĩthya ngwatanĩo na nthĩ ĩsu, vala waweta kana sekta ingĩ nĩithũkĩaa na kunĩka ĩvala ya ũtandĩthya, uwekezaji, kĩsomo, nishati, teknolojia na ĩla ya ũtalii. Very keen to collaborate in all other spheres, business, investments in various sectors, energy, technology, and also the long-standing partnership around the aerospace, which Kenya and Italy have shared for many years. And I am indeed very happy to note that the government of Italy wishes to help in building capacity for Kenya in this space. Minista wa nthĩ ĩsu Matteo e vaa nthĩ ya Kenya kwa ndambũka yake ya mbee ya rasmi na ĩla ĩkũneenesya maũndũnĩ asu ma ũtandĩthya vala vevikĩte atongoi angĩ kuma nthĩ ingĩ. Chance to forge our bilateral cooperation with the adoption of the Action Plan 2026, 2029, especially on themes of security and migration management. Temi sui quali, e non solo su questi, nel recente G7 di Evian i nostri due paesi hanno fatto registrare una totale convergenza di opinioni. And these issues were also at the center of the important declaration adopted in the recent G7 in Evian, which has also been a testimony of a convergence of opinions. Io sono molto contento che questa mia visita sia stata molto proficua anche dal punto di vista degli atti che abbiamo adottato. Poco fa ho sottoscritto col collega ministro degli interni una lettera di intenti che costituisce un tassello importante della nostra cooperazione già tuttora molto proficua. Nĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Onesmus Kyalo. Saa 3 itiĩkĩte ndatĩka 32 sya wĩoo. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya Vilingi wa Maũvoo, ĩndĩ ndaumaalĩte, nenda kũlilikany'a kana mathaũ ma kũsindana kĩkombe kya nthĩ yonthe, kana World Cup, nĩmaendee kũya nthĩ ya America, Canada na Mexico, na vala mathaũ aa yu me mũkondonĩ wa raundi ya 32, na vala timu sya nthĩ kana ĩlembeta ya Africa siendee na kwonw'a kĩtoo. No vala ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, timu wa DRC kana DR Congo methĩwe matonywa mbao 2 kwa 1 nĩ England, na ĩndĩ namo Senegal methĩwa maitonywa mbao 3 kwa 2 nĩ timu wa Belgium. Lilikana Senegal mambie ũtongosya na mbao 2 kwa vathei, ĩndĩ Belgium mavunga mbao 2 nthĩnĩ wa ndatĩka 90, na ĩndĩ nthĩnĩ wa ndatĩka 30 sya kwongelwa, mavunga mbao ya katatũ, na ĩndĩ wesethĩa nĩmosa ũsindi na mathi round of 16. Na ĩndĩ namo America, ala nĩ amwe katĩ wa alany'a ma mathaũ aa, nĩmasindie Bosnia mbao 2 kwa mũlutu. Ũmũnthĩ kwa mĩtũkĩ nĩ kana Spain methoka na Australia, ndatĩka nĩ kana saa 4 ila itiele ndatĩka 27, na ĩthaũ ĩsu ĩthaũ ũyetewe ĩmwe kwa ĩmwe Mũtongoi FM nĩ mũndũ wĩ Rockefeller kana Kuzu, ũsu etawa Mũtini, na ĩndĩ we atinaa o vanini, etha ĩtetheanĩsya nake Nzaluo ya Ũkamba, mũndũ wĩ Solomon, nĩmokũete ĩthaũ ĩsu ĩmwe kwa ĩmwe Mũtongoi FM saa 4. Portugal na Croatia nĩ saa 8 ũmũnthĩ ũtukũ, na ĩndĩ ũnĩ kũikya saa 12, Switzerland mathaũke na Algeria. Na yu nenda tũmine na ũtũmani wĩ vaa ĩũlũ wa maũvoo maitũ. Ve mũndũ ũkwasya, Mũtongoi TV, Gavana Wavinya nũthũkũmĩte, lakini ambatange socks kabisa nthĩnĩ wa tamu ũsu wa kelĩ wa ũsu yasya, Gavana Wavinya athũkũmĩte vyũ, ĩndĩ tamu two ongele kĩthito zaidi. Etawa Kabuda, Buda Katanga, kuma ngalĩko sya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni. Nĩ mũvea nũndũ wa ũsyaĩĩsya Vilingi wa Maũvoo. Tũkeethĩana wakyumwa nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa kwambĩĩa saa 3:30 tweekĩwa yĩĩ. Ĩndĩ kwa oyu, tiwa nesa nĩ kũendeea kĩwĩoo kya kwaĩla. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Ĩĩ, na ũkethĩana na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa katano kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 13 kũvikĩa 24. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 25. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 21 kũvikĩa 30. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Tiwa nesa.